Ymweliadau Cymorth os oes angen help arnoch i wneud cais am fudd-daliadau. Mae gan y fideo hwn sain, penodau ac is-deitle. Oes angen cymorth ychwanegol arnoch i wneud cais am fudd-daliadau? Efallai y byddwn yn gallu ymweld â chi yn bersonol. Ni allwch drefnu ymweliad eich hun, os ydych yn gymwys byddwn yn trefnu hyn ar eich cyfer. Gall ymweliadau ddigwydd yn eich cartref. Gallant hefyd fod mewn ysbyty, cartref gofal neu mewn un o'n lleoliadau ymweld eraill. Gall sefydliad gwirfoddol fel Cyngor ar Bopeth neu DWP eich cyfeirio am ymweliad hefyd. Efallai y byddwn yn trefnu ymweliad os oes gennych anghenion cymhleth, os ydych yn Anabl, os ydych yn berson ifanc Bregus sy'n hawlio am y tro cyntaf, nad oes gennych unrhyw un arall i'ch helpu, neu ni allwch wneud cais am fudd-daliadau mewn unrhyw ffordd arall. Efallai y byddwn hefyd yn trefnu ymweliad os yw rhywun yn gwneud cais i fod yn benodau i'ch helpu reoli eich fudd-daliadau. Unwaith y bydd ymweliad wedi'i gytuno, bydd ein tîm ymweld yn eich ffonio i drefnu'r apwyntiad. Byddan nhw'n dweud wrthych y dyddiad, yr amser a'r lleoliad. Pwy fydd yn ymweld? Pa ddogfennau sydd ei hangen arnoch chi? Trefniadau diogelwch ar gyfer yr ymweliad. Ar ôl yr alwad ffôn, byddan nhw'n anfon llythyr atoch chi yn cadarnhau manylion yr ymweliad. Byddwch chi hefyd yn cael neges destun yn cadarnhau'r apwyntiad os ydych chi wedi rhoi'r ffôn symudol. Pan fydd swyddog y DWP yn cyrraedd, byddant yn dangos eu cerdyn adnabod a llun i chi. Bydd enw'r cerdyn adnabod yn cyfateb i'r enw anodir ar eich llythyr neu neges destun. Mwyn sicrhau mwy o ddiogelwch, gallwch hefyd gytuno ar gyfrin air i'r swyddog ymweld ei ddefnyddio pan fyddant yn cyrraedd. Mae hyd ymweliad yn amrywio yn dibynnu ar y wybodaeth sydd ei hangen. Gallant bara am 30 munud neu hyd at gwbl o oriau. Os oes angen i chi aildrefnu eich ymweliad, cysylltwch â'r tîm ymweld. Bydd ei manylion cyswllt yn y llythyr a gawsoch. I gael mwy o wybodaeth am ymweliadau, ewch ar gov.uk/Cymraeg/fudd-daliadau a mynd i'r ddolen Ymweliadau Cymorth. Canllaw yn unig yw'r fideo hwn.